Tērā te kōrero ko Waikoropupū te puna mahea o te ao. Engari e āwangawanga ana te iwi kei raru te puna nei, nā reira kei te akiaki a Ngāti Tama ki Te Waipounamu i te motu kia tautokotia tā rātou tono e whakahē ana i te rironga o ngā wai o te puna ki ngā pakihi pounamu wai me ngā rautaki hāwaiwai. I heke atu a Rapaera Tāwhai ki te puna o Waikoropupu anei tana pūrongo. He wai Māori te koropupū ake nei, me te hiahia o te iwi kia noho Māori tonu. To ensure that it's not polluted in any way, in in the quality, the purity stays the same as it has been forever. E wehi ana te kaumātua nei, otirā tōna rahi o Ngāti Tama ki Te Waipounamu, inā tono kia tangohia te wai i te waikoropupū hei mahi moni, te tono kia mainahia te whenua, me te whakamākūkū whenua anō hoki. You know, if you look, if you think of this little space and you have glass bottom boats and divers, there's lots of divers in here, um, commercial diving trips, gold mining, a big restaurant just next door, 120 seater restaurant, and um, a commercial take for water that we're also fighting in the courts. So um, it's it would just be ruined in my opinion. I tēnei wā ka noho a Te Waikoropupū hei wāhi tapu i raro tonu i ngā manaakitanga a te iwi kāinga me te papa atawhai. Heoi hei tā rātou ko ngā tono nei ka whakararu i te pūtaketanga o te wai. And as we know that this water is 10 years old when it comes to the surface here, by the time we find out that something is going wrong, the damage is done. Atu i ngā wai o Antarctica ko te wai koropupū nei te wai māori rawa o te ao nei, nō reira e mataku ana te iwi kāinga kei tūkinotia. Nō reira e akiaki ana rātou i te marea kia tautokona tā rātou tono, arā kia noho tapu te wai otirā te whenua ka karapoti i te wai koropupū anō hoki. It's a joint effort, it's not just Ngāti Tama, it's not just Andrew Yule. I see it as something that the whole of New Zealand, you know, with the emphasis on fresh, clean water, that we need to step up and we need to be part of it and um, to help protect it for the future generations. Hei te kotahi wiki mutu ai te wā e tuku ai nā tono mō te take nei. Ko te tikanga hei te marama o Paengawhāwhā tū ai te whakawātanga motuhake. Rāpara Tāwhai Te Karere.